Huriana hinaholongan di bagasan Gowarni Yesus Kristus, adorang so tapuka perminggota, berengota do pemutaran video, dohot bagaimana non de puji-pujian sian kemah keluarga. Nah saat itu reproduksi, tim reproduksi untuk video, pemutaran video. As we come into your presence, Lord, lifting our heart as one, and with one voice we sing, promise to be faithful till the end, forever love you, oh God. As for me and my house, we will serve you, Lord. Together, forever, we will love you more. Your love is higher than the heavens, needed us as one. Great is your unfailing love. Marede hita can bukede nomor 520 sada ayat sadaro di ayat tolu. Dile
marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di parbadia na tumo palangit dot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jehovah, tau partano batuan di ari hagugotan, jala ditadda do akan namarhaposan tu ibana. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale tuan de bata pargogo na suatu dosan nasokal jalan abonar. Dialohodo na gijang marroha jali dipatibohodo na serep marroha. Alani pangido hami tuho say ramoti hami asa unang jukat hami unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim asa uduk serep tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata, ima patik parjolo, satu patik paupaton. Patik parjolo, au do jauh ba debatam ninda debatata, dang jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganomu jala dang jadi sumanomu, manang ahana di banua gijang dot na di banua tongaon, rodina di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabi susobawan manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dosogot akan na marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maula hamu nasa siulomu alay anggo ari papituhoni ari parediana ni jauh badebatam dui dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ay dina onom ari do di topa de bata, langit do tano do laut do dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, ibahay ni do ubay na di pasu-pasu de bata jahoba ari paredanan nai jala di parbadiai. Beha padok ni de bata taringotu patik na sapului, oddo. Oh
tatopoti madosata martangiang maita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida hamatian ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham ala ini uban dipangido hami sesubdati matoru-torum asa unang mangonai be tuhami sesesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham separgugoi mahami asa margugo hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma hata baga-baga taringotu hasesani dosa. Songonot do pakkaholongin di debata di Portibion. Pola do anak nana sasadei di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hanguluan na seliling dileleng na di ibana. Sangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tabigema hatani debata turupuk ni abinggon iman yang nienet sian buku panurirang Amos bidu 5 ayat 24 rodi ayat 27. Jadi margiling-giling mas songon aik uhumi jala hati goran songon sungai naso olo marsik. Tung adong ma aka pilihan si potongon dot si panganon di pasat hamu tuau di halongonan saliling 40 tahun hamu ale pinopar ni Israel. Atong usungomu nama udung-udung ni Raja Muna rodi ojahan ni gana-gana Muna tole bitang ni debata Muna akan nabinayan Muna di hamu. Jadi togo komahamu terbuang dau salpu sian Damaskus ninna Jahuba debata sebaut guarna sima sahatna. Martua do akan natumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin.
tidakon ma hapor sautai songona hina tidakon ni dongata sa hapor saun di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah hidu ama pargogo na suatu dosan na langit do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai imana tidimoni si Maria na kebetulan senton di Maria adorang soha bubuhan. Itu tuhaka na tuman yang bernit di panguman yang silatus. Nama terkaya di bani dia pun silang. Na tua tu pun turu pun ditanam. Mengulang menguli dari patuluhan. Namanya itu surga. Laudul siamuni debata Jehovah. Amani parguguna soha turusani. Disimai bana pai memulak soko tu tanoon. Mangumi halak na mangulu dot namati. Au porse ditondi parbadia. Ladong sadawiria na badia. Ia kepada Kristen akan badia. Doa akan dosa. Doa kai namandok. Mulak mangulu sogot dari mahal namate. Doa yang mulak surah sudah. Amin. Nah saat mati itu paduan suara ama HKBP Resort Harapan Baru Bekasi.
Vokal Group Ama Nature.
Horas, Horas. Tikting di Minggon, nama minggu, Minggu Pasapulu Duaon Dung Tritinatis, dengan topik Togu Marsitio Pantu Hatigoran, teguh berpegang pada kebenaran. Nomor 3, persembahan hari ini, Minggu tanggal 23 Agustus 2026, di setiap ibadah kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop ke depan altar. 1 amplop untuk huria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk mendukung dana program dan anggaran 2026. Marilah kita memberi persembahan kita kepada Tuhan dengan sukacita. Nomor 4, Jemaat Parguru dalam pembinaan. Terhitung hari ini, Minggu 23 Agustus 2026, telah diterima menjadi ruas Parguru atau Jemaat dalam Pembinaan Keluarga Yanto Sidabutar, Inang Aris Krisna Ningsi, dengan alamat Kompleks Seskoat Flat L nomor 207 RT RW 01107 Kelurahan Lingkar Selatan Kecamatan Lengkong, Kota Bandung, Jawa Barat, masuk sektor Mabanseltim. 5, Jemaat baru terhitung hari ini, Minggu 23 Agustus 2026, telah diterima menjadi Jemaat HKBP Bandung Reformanda, keluarga Raymond Banjarnahor, Inang Rena Imelda Borulumban Tobing beserta 2 anak, Brandon Hasea Banjarnahor dan Chelsea Hasian Boru Banjarnahor, alamat Jalan Rumah Sakit Komplek Anggrek Residence Blok A6 Ujung Berung Bandung, masuk sektor RAAP, pindah dari HKBP Bandung Resort Bandung, Jalan RE Marta Dinata nomor 96 Bandung. Keluarga sudah mengikuti ibadah pagi tadi jam 7.30. Nomor 6, tanda kasih untuk keluarga Pendeta Darwin Siohombing. HKBP Bandung Reformanda telah memberikan tanda kasih buat keluarga almarhum Pendeta Darwin Siohombing yang telah dikumpulkan pada tanggal 8 dan 16 Agustus 2026, dan dana yang terkumpul sebesar Rp12.300.000. Dana tersebut telah diserahkan melalui transfer bank kepada Nyonya Pendeta Siohombing Boru Sitorus. Keluarga mengucapkan terima kasih kepada seluruh parhalado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda atas bantuan tali kasih yang diberikan. Nomor 7, dalam rangka Tahun Pelayanan HKBP 2026, Tahun Pengajaran Iman di Tengah Keluarga, HKBP Bandung Reformanda mengajak setiap keluarga untuk berkomitmen melaksanakan ibadah keluarga secara rutin. Sebanyak 41 keluarga telah menyatakan komitmen dalam kemah keluarga yang telah dilaksanakan sebelumnya. Jumlah ini masih jauh dari target HKBP sebesar 70% keluarga jemaat. Gereja mengajak seluruh keluarga, baik yang sudah rutin maupun yang belum, untuk mengambil bagian dalam komitmen ini. Gereja akan menyediakan panduan ibadah dan form perjanjian keluarga. Sebagai wujud syukur, keluarga yang telah berkomitmen telah memberikan persembahan pujian sebelum ibadah dimulai. Mari jadikan keluarga sebagai tempat bertumbuh dalam iman bersama. Nomor 8, Panitia Pesta Huria Pesta Gotilon 2026. Pada hari ini, Minggu tanggal 23 Agustus 2026, setelah ibadah 7.30 telah dilaksanakan jam session oleh anak sekolah minggu dan bazar makanan, di mana dana yang terkumpul diberikan kepada Panitia Pesta Huria 2026. Majelis mengajak seluruh jemaat untuk mendukung kegiatan tersebut. Bagi jemaat yang akan memberikan persembahan syukur dapat menghubungi Panitia Pesta Gotilon 2026, Sintua sektor masing-masing, atau menyerahkan ke Sekretariat Gereja pada jam kerja, dan dapat juga ditransfer ke rekening Panitia Pesta Gotilon pada rekening bank yang tercantum di Warta Jemaat. Nomor 9, kunjungan gerejawi poin A. Pada hari ini, Minggu 23 Agustus 2026, pada ibadah pukul 10,
Gereja menerima kunjungan gerejawi dari paduan suara Punguan Ama HKBP Resort Harapan Baru Bekasi dan telah melayani dalam bentuk paduan suara. Rombongan dipimpin oleh Pendeta Ganda Silaban yang juga menjadi pengkhotbah dalam ibadah siang ini. Setelah ibadah pukul 10 akan dilakukan ramah tamah di gereja dan sebagai penyambut tamu adalah Punguan Ama Nature. Selamat datang Amang Pendeta Ganda Silaban dan Punguan Ama HKBP Resort Harapan Baru Bekasi. Kiranya pelayanan diberikan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan kita Yesus Kristus. Poin B, pos pelayanan HKBP Indramayu Kota. Pada hari ini Minggu 23 Agustus 2026, pos pelayanan HKBP Indramayu melaksanakan kunjungan gerejawi dan pencarian dana pengadaan lahan dan pengurusan izin rumah ibadah pos pelayanan HKBP Indramayu Kota ke HKBP Brebes Resort Brebes. Kita doakan kiranya kegiatan ini berjalan dengan baik. Kelompok kunjungan gerejawi akan dipimpin oleh Pendeta Agus Sidauruk, Pendeta Resort kita. Nomor 10, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Minggu 4 Oktober 2026, pada ibadah pukul 10, gereja akan melaksanakan Sakramen Baptisan Kudus. Bagi jemaat yang ingin membaptiskan anaknya, dapat mendaftar ke sekretariat gereja pada jam kerja dengan membawa surat pengantar atau form pendaftaran dari Sintua Sektor, fotokopi kartu keluarga, akta kelahiran, dan akta pernikahan. Nomor 11 Berita Dewan Koinonia, poin A, Seksi Perempuan Huria. Pada hari Senin 24 Agustus 2026, pukul 14 sampai selesai bertempat di GKI Kebonjati, Bandung, Seksi Perempuan Huria akan mengikuti ibadah hari ulang tahun Republik Indonesia 81 tahun. Komisi Perempuan PGIS Kota Bandung, Seksi Perempuan Huria akan melayani paduan suara dalam ibadah tersebut. Poin B, Kebaktian Kebangunan Iman Perempuan. Pada hari Selasa 25 Agustus 2026 pukul 9 bertempat di HKBP Resort Cirebon, Seksi Perempuan Huria akan mengikuti kegiatan kebaktian kebangunan iman perempuan HKBP Distrik 18 Jaberting Die. Tema acara adalah Women of Freedom dengan dari firman Galatia 5 ayat 13 dan subtema perempuan yang merdeka dalam Kristus dipanggil menjadi terang melalui iman, kasih, dan keteladanan. Kita doakan kiranya ibadah tersebut dapat berjalan dengan baik dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. C. PSW RUT kunjungan gerejawi pada hari Minggu 30 Agustus 2026. Di ibadah pukul 10, PSW RUT akan melaksanakan kunjungan gerejawi ke pos pelayanan HKBP Indramayu, Resort Bandung Tengah. PSW RUT akan memberikan persembahan pujian. Nomor 13 Berita Dewan Diakonia, poin A, setiap hari Minggu pukul 9 sampai 9.45 dan 11.30 sampai 12.30 di ruang kesehatan tim medis seksi kesehatan akan melakukan pemeriksaan kesehatan rutin berupa cek tekanan darah. Bagi jemaat yang hendak memeriksakan tekanan darah dapat datang ke ruang kesehatan pada jam yang telah ditentukan di atas. B. Seksi pendidikan. Pada hari Sabtu 5 September pukul 9 sampai 13 bertempat di kampus Institut Teknologi Harapan Bangsa ITHB Bandung, Seksi Pendidikan HKBP Bandung Reformanda bekerja sama dengan YPMIPA ITHB akan melaksanakan program Future CEO. Anggota jemaat yang berusia 15 sampai 17 tahun diundang untuk mengikutinya. Program ini bertujuan untuk mengembangkan kepemimpinan melalui games dan simulasi. Peserta akan belajar lewat strategis games dan permainan tim yang melatih cara berpikir, berkomunikasi, dan bekerja sama. Acara ini gratis dengan kuota terbatas. Nomor 16 jadwal pertanyaan untuk Jumat tanggal 28 Agustus 2026 pukul 19 Sektor Bumsil, tuan rumah keluarga Dr. Hagultum Borunenggolan, alamat Setiabudi nomor 186, dan Jumat tanggal 28 Agustus 2026 pukul 18.30 Sektor RAP dengan tuan rumah keluarga Nyonya I Dolok Saribu Boru Tobing dan keluarga Nyonya F Siagian Boru Sipahutar
tempat di gereja. Nomor 17, statistik kehadiran jemaat dalam ibadah minggu. Kita bisa perhatikan bahwa di minggu tanggal 9 Agustus 2026 persentase kehadiran 43%, lalu di minggu tanggal 16 Agustus 2026 persentase kehadiran 49%. Diharapkan untuk minggu ke depan kita semakin bertambah jumlah kehadiran. Nomor 22, sumbangan bunga altar gereja HKBP Bandung Reformanda pada hari Minggu ini dari keluarga Alex JP Sitanggang, Inang Semarenti Boru Sinaga, Sektor Dago, dengan keterangan ulang tahun Amang Alex Sitanggang ke-42 tahun. Terima kasih atas pelayanannya, kiranya Tuhan memberkati keluarga Amang Sitanggang. Nomor 23, ucapan selamat ulang tahun Amang Inang dan Naposo yang berulang tahun dari tanggal 17 sampai 23 Agustus, dimohon untuk berdiri. Terima kasih Amang, tetap berdiri. Parhalado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada Amang dan seluruh jemaat yang berulang tahun pada tanggal 17 sampai 23 Agustus 2026. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dari Mazmur 107 ayat 8 sampai 9. Biarlah mereka bersyukur kepada Tuhan karena kasih setianya, karena perbuatan-perbuatannya yang ajaib terhadap anak-anak manusia, sebab dipuaskannya jiwa yang dahaga dan jiwa yang lapar dikenyangkannya dengan kebaikan. Terima kasih Amang, selamat ulang tahun, dipersilakan duduk kembali. Berita keuangan kita untuk minggu ini dengan jumlah Rp23.749.703, untuk huria Rp14.822.953, untuk sentralisasi Rp7.996.450.000, untuk pembangunan Rp930.300. Demikian warta kita minggu ini. Apabila ada kesalahan dalam nama atau penulisan angka, Amang Inang boleh silakan menghubungi langsung ke Sekretariat Gereja dengan jam kerja yang tertera. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Kur paduan suara wanita Abigail.
Kami ini debatana sumurun sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate nang pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata adorak sota jaha berita nauli di minggu pasal 12 hondung trintatison. Utai bihami maju hamu marhiti patadahod diri. Ya guarhu padita ganda silaban mangalap burun rajai padita Agustina burusiahan. Nunga di bahasa-bahasa Tuhan dihami dua danak na perjulu bawa na berdua hoboru. Hami padita fungsional do di HKBP Harapan Baru, Resort Harapan Baru, Distrik Sapulusia Bekasi. Anggo inata padita fungsional di HKBP Kirap Remaja, Distrik Deboskap. Di Pertikianon disuruh uluan diuriat nami do HKBP Harapan Baru borhak madongani akka punguan amasion. Siat tonga-tonga di huriana. Jadi mulu amasionon akka manaposo dope. Nakpe dong naong agak senior. Rohana poso. Jaya dak pola liling dope punguanon jongjong. Dohok tangiang nang sakap ala dua punguan nama di Harapan Baru akka manami amasion amana poso manon laho melanjuton tongkat estafet punguan ama senior. Jadi niatna tulus dengan dang nahalani adong akka persoalan. Cuman membuat suatu wadah bagi ama yang muda. Jadi adong go ama-ama muda walaupun ada ibu muda ya. Asabui museng laho manguduti pakubasion tu ama senior. Tanya ko kamu mahami akama namion asa terus setia tulus memilih diri laho memuji tu hata. Nang pemulu latihan kami memang agak molo pertikit ala perkerijuan. Jala memahami ngaro ima idenami saya marsangak matuhata lasmaro hata seluhuna laho tumangiosa nang makanguluhon marhite dua jemite nakaning holan halan sinroha do kita mangulu do saya ditugu do kita menugu ka yana kota laho manadda debata asa gabi anak halumuan di rohan debata imajo partinada singkat ngabehu padar upasahat tutonga-tongata tajaha mahatan debata di mingguon sian Efesus bid 24 ayat 7-1 amanginang hanggi pinaribot au mamajahahon dihita takasma tangiho kamu laus jahamu di bagasar rohamuna alai tuganup hitabidu di basa-basahon asi-asii merguru tupanangihon ni pangalehon ni Kristus di baheni ninnado nunga manaik ibana tugijang ditabado natar hurung dilehod do silehod tuak kajolma alai nakko peibana naung tua do ibana jumulu tu inganan na ditoru ni tano ibana nauk tua ti lausido nama naik tu gijang ni saluhu banua gijang asa digohi sasudi lausi bana do mangalehod diba gawe apostel diba panurirang, diba evangelis, diba muse parmahan jala pangajari. Pature-turehon akan nabadiai laho mangulahot tohonani. Pauliulihon daging ni Kristus. Pai masahat tita saluhut tuhasadaw ni hapur siyaon nang parbinotuan di anak ni debata. Gabi jolma natang jala matoras itutu manginghuton hagogo ni ripas ni Kristus asa unang behi tadak danak aka na pinalidak jala na pinabababuan ni pangobus ni ragam ni puda binahen ni pangaliluhon ni jolma dohot akal na pautotohon gabi parhasitonga kita tahe di bagasan hahulongoni
jala lemagurang makita di nasaluhut mangyahi bana ului ima Kristus. Sian ibana do sadok dagingi di pedomu jala martomu. Tiniup ni sudi urat-urat pangurupi. Gabilam magudang dagingi mangihuton pangulaon ni ganup ruas ni bagian nabi. Pinauli-uli di bagasan hahulongoni. Asaodo ido sahatta mertua do akan atu mangihon hatan debata jalan opsa. Horas ma di tasaluna. Saudak nari horas ma di tasaluna. Odo pe heami merjamita di distrik Jabar Tingdion, cara khusus di Badung, jala pengalaman baru. Alai porsiado hami, nak pe pengalaman baru, ala tetap do HKBP Badung Reforman daun, resok Badung Tengaon, tong do halak batak ruasna itu teh, mengenang dia gumudang. Nak pedong diba nang bui perkawinan na majimuk, alai huji man no makatahon hatorangan iturpukon, marhiti marhata Batak, doho marhata Indonesia. Alana holap pungu pedua suara ina ni Badung maju mar bahasa Inggris nak ngati. Si dinget to ahado unokna naroha, nalelas roha tiu suara muna jalauli. Adong don waeng di partikianon nama baheden semar kusare roha songo sudut no poso nang hamuak kena tua nami sudut nama tua taringok tu realitas manang fakta na pala donok tu parngulota lem tugudang na lua ni dalanan alai khobar jaburi babe jarang ni dalanan jarang ni dulu suak songoni boido padara bandingulu lem tu dingganna alai daksonang roha sai marna hurang jala ulu muse mau liba madok mau liate o ngati pak di julu liba nunga di basa-basahon di leon hai pason di leon ulaun nape otik susadia nan di jaloi alai selalap marna hurang jalulu museng uborat gabe tamak lem gudang dongan di Facebook di media sosial liba dia si talpas halinui alai ale-ale nahop di tonga-tonga di parsaoran mau Jepang gudang dongan liba alai ale-ale nahop mau Jepang hatiha songone deni akka manature suka duka saya hira-hira maul nang lemaju tenaga medis pengobation di tonga-tonga ni hasianganon ke rumah sakit akka dokter kapad debisuk alai hahipason kurak sikok nuain apalagi ma tuaka suduk-suduk na poso dana pe nga tur marniang poso do pe nunga hona gula poso do pe nunga stroke jalaboy do honon tong stunting ay do ra bene pikiri presidenta patopa MBG nakpe gudang nian nalahusi paturetorion di pamaretak tadope lahu pauliulihon akka yanakon suksungoni gudang dun weng tapake akka jam tangan sian na murah sahat tuan narga mulu jam tangan ni perbedungun narga-narga do tapola sarupa do tong do erpa baru mau lihatin mak tapake jam dinding jam tangan sian na murah sahat tu narga alai kurang malu iba mamak ketiki masuk mahita jam na saudah rodi iba jam nasan
Tu sama hita dah jam nasaon alai berhak duiba jam nasaan. Jadi ima na terjadi nuaeng di tonga-tonga ni nguluta. Awal dope muse, jumpa maju hita bah. Masih rarian ngopi bareng yuk nena lawa matu dia. Anggo badun mulai sian teater kami, sariater tahe. Kami natuari gudang ke tempat-tempat nongkrong. Jumpa juhita marsaur juhitena. Amas yula bah tuhona. Ape holan kudul 2 minut, 30 minut, eter mareponi. Masih buan lakkan nabi. Ima na terjadi nuaeng fakta doho realitas. Di tonga-tonga ni nguluta. Meragam akka pola-pola kehidupan lem maju zaman. Lem maju pikiran, lem maju napinake, lem gudang kadongan, alai angguna mangulu di bagasan situhu manak kasih tongani lem meret nangek-nangek do semakin berkurang bagaimana untuk hidup melakukan apa yang sebenarnya dalam kehidupan kita. Dalam konteks Nats Paulus pasal 4 jelas dikatakan bahwa Paulus menyuarakan supaya orang-orang percaya itu diam di dalam satu kesatuan, satu Tuhan, satu baptisan, doh sada panatapan. Ada memang jemaatnya yang kaya, ada jemaatnya yang miskin, ada jemaatnya yang cendekiawan, pintar, tapi ada juga jemaatnya yang bodoh, ada yang besar, ada yang kecil. Tetapi Paulus mengingatkan, tolong ingatkan dan camkan. Perbedaan seperti itu nungahwar hari. Aku sudah meruntuhkan perbedaan itu melalui hadirat Kristus di tengah-tengah dunia ini. Jadi dia ngulusi Paulus do, nak kita nuaingon ditogihon, hola roh Kristus Yesus anak ni jolmai tutonga-tonga ni portibion, anggo akar ragam-ragam ni status, ragam-ragam mi parbinotoan, doh ragam-ragam mi gender, ragam-ragam mi luat, doh ragam-ragam mi bangso di joluna, nunga huar hari, unang adong, napa jago-jago, unang pula dong, na merasa menganggap dirinya lebih. Ai dia, ai rap na tinobus, sia dosa dohamu. Jala rap na nilehon asini rohado, mergiti pedidiun na badia, argai bana gabi parjabbar, argai bana gabi termatrai, argai bana museng, lahu majalo hasesani dosa, nung har-hari dah, nina rupani. Jadi ala nong har-hardui, dibahen tuhatai merhiti hadirion di Kristus Yesus totonga-tonga ni hasyanganon ingok ma ikum mangolu mahita di bagasan hasadaun persekutuan ikum mangolu mahita songon urat-urat ni pamatang ni Kristus mulai sian akka bagian nau mek saha tu bagian nau belga masih tupahan masyurupan ninna ala dia diturupuk tena keng takas duri dokon tu sudedo hulehon asi-asiin. Aku memberikan karunia itu kepada semua. Tu sudah halak dang dong sudah hitana pungo nang kapok parata do keluarga ta naso bui marpunga pala di obason dang medai do dang majalo asi-asi. Atau karunia-karunia. Karena apa? Karunia itu adalah pemberian Tuhan, bukan hasil capaian, bukan upaya pribadi. Alai karunia nadi pasahak naon adong be porsina. Ada bagian-bagiannya. Jadi saya dah muda jala si bahasa-bahasa itu sido udah huliat Tuhan muda. Nah, bahasa-bahasa meragam, adong do rasul, adong do nagabi nabi, adong do nagabi
apostel, manang evangelis. Ahamanan didokone. Apa yang diartikan itu dalam 3 nama itu? Rasul, nabi, dan evangelis. Itu bagaimana todi niulauna iko berhak memerintahun nauli sian luak nasada tu luak nasing adong mutasina, adong perpindahan, adong pergerakanna. Nang boy bana hot. Ala iko satu ujung di portibiodo berita naulion pasahaton. Iko berhak doi bana. Baru dok museng adong do nagabe parmahan, adong se nagabe pangajari. Si Pak Nion gumudang tetap di satu tempat layaknya seorang orang tua. Yang mana ibu dan ayah berkewajiban untuk marmahani, dohok mengajar-ajari anak kona, mulai sian halal mekmet, saat tu halal balga. Jadi ada pelayanan yang meragami, sian bergerak, berpindah, adong na menetap, jala pakai mai. Gunakanlah itu untuk apa? Pauliulion harajaon di debata di tonga-tonga di nguluta. Laho pauliulion harajaon di debata asa dia makorhon ibana tu tonga-tonga ni ngulu ni duru dari luar dirinya. Namangihut aka amanginang nahinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Nangpe nuaeng ditogiho si Paulus sita. Iko mangolu menjadi satu tubuh. Alai didokodo muse. Hargai hangu. Perbedaan nadong di tonga-tonga ni parsorommu. Hargai hamu. Akar ragam-ragam ni todi nahulehoni ala na debataro mangalehoni. Unang gabi Jepang nagabi membeda-bedakan. Isi na tumibbo, isi na sumangap, isi na dumenggan, daong. Molo bisuk do, gumudang mapartikyan na ibana. Laho mangajari aka na jupa di hautodo pe. Molo umora ibana, ikaw dubidang, jalan na laho manetek ko pasu-pasu ni debata na pinasahak na tuaka na marhahurangan. Mulu marwaso di mana misalnya tapai di seri institusi pemerintah. Iko pakyon na doi gebidalan laho parosuho persauran ni nani uluhon na doho masyarakat sekitar gabi pasu-pasu ibana. Asia si karunia nani jalomi intina dang holan tu dirim alai ikon gumodang doi haluar tu hadirion ni jolma. Nadi lebungmu, nadi parsaurammu. Ido, nadi lokone turpagon. Ala si lehon doi, karis, nasopola ni upayahon, nasopola ni ajaran, ni perguruan, da songon nadi lokone debatama tu si Abraham. Upasu-pasu ho, iko gabi pasu-pasu tu tonga-tonga ni hasianganon. Ima na perjulu aka amanginang nahinahulongan. Na peduahon, sian naong di hari Kristus nakaning aka sekat-sekat doho perbeda-perbeda ni, jala ditogiho museng mangingot si-asi manang karunia sian ibana, merhite akar ragam-ragam nai, nuaing berefleksi majo kita aka manginang nahinahulongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Karingo tupad dohan na songonon. Saudara-saudara, seberapa banyak kita mengetahui tentang firman Tuhan? Kalau kita jawab dari hati kita, sekarang sangat mudah. Untuk mendapatkan penjelasannya pun mudah. Seberapa banyak kita mengetahui tentang firman Tuhan. Tapi untuk menuju satu di dalam Tuhan yang menjadi refleksi kita adalah seberapa banyak kita melakukan firman Tuhan. Sedia godang, sedia mersitutu, sedia serius. Laho mangulaho katan debata di tonga-tonga ni nguluta di hasianganon.
daripada sedia gumudang nataboto tarigo tuhatan debata. Odo no yang dipaingot kita manginang na hinahulungan di bagasat Tuhata Yesus Kristus. Halak mulugudang diboto hatani debata, alay dang diulahon, dang marsitutu, dang dihanguluhon, songo danak doi. Danak namuranon dipelipe akka pangajari palsu. Na pinalilidak ni akka na masa di portibyon. Diboto alay dang diulahon. Diboto alay dang marsituhu ibana laho mangulo. Ingo ma songo danak na laho palilidago dononi. Na ora di pebobuan, na ora non tarelela tu arus di zamanon. Alai akan mangulahon hatan debata mana dokon na halak naung dewasa rohani songon disok wida akapung ati ngagudang nasab uban radak tubuh pehiba ngesok kamu berjuang laho pauliuliho bagas joro ni debatao cian mulai cian name met akka tantangan do akka persoalan jadi do tidak ma akka amo nginong hamu hanggi pinaribot na hinaholongan. Dang adong mungkin boy sahalak pajong joko bagas joro anggo so dewasa imanna. Anggo so ditada debatana. Anggo so takas diauhon. Partikian na pinakina nani lehon na tuibana partikian ni debata. Idu akan na dewasa iman. Iro na magodang gaor pega lubangi botaon nido dakta di konon ni debata rope pasu-pasui botaon nido makkamuliatehon humasu sape portibyon botaon nido dakkea dakta di konon ni debata portibyon era motanna do rudi salin-lilingna aitikina holan ibana do ubbo Tuhan. Ido bahana di Lukas 12 dikritisi Yesus do halak nama dokon Yesus Tuhan. Adong warisan nami. Ada warisan kami. Roma jo tiroi maju do aparakku lahum basagihuni. Ngadong warisan na terpasu-pasu digora ma Yesus asabui merbagi. Tapi adong niat ni namang gora Yesus songonon. Warisan na hule na adong dibanai naing rohana gumudang si anak paranai. Jalin ni mana muse. Ibu tu amu do, ibu tu amanginang do. Nga hulo habe sude akka standar penyimpanan ni kewang aku nuaing. Oh bain no belga inganana bagasna asa miena no disi sudena akka hamuroki dinna alay taboto do respon ni Tuhan Yesus akka manginang danglo morohana dangolo ibana manor laho maniroi dokodo be dang botomu satokin nai mago na mahusam akka arta naulima batarikko di tonga-tonga ni hasil nganon, dang warisan material, dang warisan bendawi, alai wariso partor dia do na mangulu dia di bagas kebenaran, ay mulu merbagi, akan maranggi. Deko dapotad do sudi, mulu boy, dos nakko na dos tua. Alai mulu gabe dong do niak kita makan lahom menguasai, nasaom madiho gabe nasaom madiau. Dukoni marsoal dang dingok be narapak di bagudang-gudang sian among doho inung nasarupa dang dingok be narapak mangagulamo dang dingok be narak martangiang dang nadingok be rap tuduluk tuturuan alani warisan di gabe tading saluhukna ido na ditatap Yesus dang lumurang torin na do dang botom magwa kosa na maho arta na dinggani arta na manotongi paihut hasitongan kebenarap batudu tutonga-tongam di parhamarangyo mulu aparam ido na dipaingot jadi halak nagabe dewasa iman
Toru si bana manatap tujuan. Dan marnaluja mangulahon na dinggan. Tidak jemu-jemu berbuat baik. Alai do tak kastai da dingulin Tuhan Yesus Kristus. Takangi ba. Mergebusi ba. Si pata diulahon akan asoture dak pinarasyak tiki. Dang niargahon haniba. Dang niargahon dongat tubuh niba. Dang niargahon dongan niba. Karyawan niba doh nasing. Ala si hulong rohana. Mangulu satu dikion. Dang marnalu jay ba na mangaleho kaburjun na yak kamanginang tuita. Di pa imay mahita jupang. Asa matoras sa porsyon na matoras di baga sa dia ma. Nanidok na akka amanginang na hinahulungan di baga sa tuhata. Matoras di bagasan hasitongan ni debata. Mahasitongan debata siya turpuk taon. Hola Jesus do hasitongan. Tuibana do tatapota. Tuibana do persigat tungota. Audo daladi dohot hati koran. Tangarong asing di tuhatai. Sudah kita merguru. Akapung natutunami nasab uban. Nong luja naposo dak danak. Iko merguru jala maniru hasit tongani ima Kristusi. Ikut tibana kita marsiajar. Nama dokon. Ido ya. Daw. Mulong na pugos diurupi bana. Aong namarsahi di pamalumi bana. Aong nagali nang sumargelo be. Iba na sa diri marguguyhon. Naong di bagasan akka persoalan na pelik di tonga-tonga ni pikiran na. Iba na sa diri patongoton akka nabuhi mangurupi ibana. Amanginang na hinahulungan di baga sa tuhata. Mari kita sekarang lawan zaman post-truth. Zaman yang seolah-olah benar tetapi tidak benar. Zaman yang sesuai dengan selera. Jadi kebenaran itu sekarang sesuai perasaan. Dan ngadong acuanna, melutur pukul madokon acuanna siapa yang hidup berdasarkan firman Tuhan yang meniru Kristus itu kebenaran. Ale jamatan wae kebenaran kita sesuai perasaan. Jadi kalau menurut saya benar, ya jadi benar, bukan faktual, tidak fakta. Bodoh, tidak sada peristiwa. Rapi tak na dua mana kita seluhuna. Alela bodoh kita mesti berbeda. Lahu maka tidak kon ahana taidai ala dia sesuai selera dan gabe saksi nasitong. Oh, namaredi nakaning adong do unsur ama. Adong do unsur ina. Adong do unsur praremaja. Itu hasitongan. Rak marotot do sudi rak mamereng. Aliala sesuai daong. Naposo do sudina bambuliru do huber bahima. Ninna itu na terjadi nuain. Di tonga-tonga di nguluta. Dan dibereng sesuai fakta na terjadi. Bapak lagi manuaing di zaman ini si talpas halinu, media sosial, TikTok, Facebook. Nanti, olah dibayan suara satu statement na salah dan fakta. Holan sesuai perasaan na. Adong museng parbinotuan na nabu merhadumuan na mengarahkan algoritma at budi persejari. Suaksongoni godang museng akka namen share. Matsagihon tu akka na tua tu akka amaina tu akka sudno poso. Boy non na di share naon seolah-olah benar apalagi mah zaman artificial intelligence nuai. Gabe hira benar HP salah. Gimana terjadi? Nuaing di tengah-tengah padang gurun ini, padang gurun arus media sosial, nang parsorata, mulu parhata toro, gebe monang,
perhatasi tong gebetalu dang marnaluja na tugu manyo haprosyaona lahomadok nasitong. Nak berteriak iba, tapi aku maju pada guru, dia berteriak, oh enggak, Kristus itu adalah Tuhan dan kebenaran. Dinna ibana, ale roh arus media, roh akka suara natorop, lahomadoko, daong nina. Mulu na tugu manyo haprosyaon, ikon manotong ibana, mas suara huni. Karena apa manginang? Kebenaran adalah hanya Kristus yang telah naik ke tempat tinggi, yang telah turun ke bagian bumi yang paling bawah. Untuk apa? Untuk kita semua, untuk generasi kita, untuk yang mempercayakan dirinya kepada Tuhan. Tuhanlah kebenaran itu. Walaupun dia sekarang memberikan rupa-rupa karunia. Jadi ada seng akan menginang nahin ulongan. Ternyata adong do pemahaman nasongonon. Masa Natal, masa inkarnasi Kristus sebagai pengwujud nyataan sebagai manusia yang ilahi. Saya dipikir holan momentum Natal lo inkarnasi Kristusi. Holan disi dirayahon. Ternyata inkarnasi Kristus itu terus menerus hari lepas hari, tahun demi tahun berjalan dan nyata. Bagi apa? Bagi orang-orang yang percaya. Orang-orang yang percaya mana? Yang mengakui dan mengimani asi-asi karunia itu diberikan kepada kita pribadi lepas pribadi. Dan itulah alatnya untuk mewujudkan kebenaran firman Tuhan. Jadi butuh kepekaan, butuh pengakuan bahwa inkarnasi Kristus itu sekarang diberikan kepada pundak kita masing-masing amanginang hanggi pinaribot. Karena apa? Sudah diberikan melalui karunia. Neng marjamita, neng mengajari, neng borhat, doakan asing, talenta bermusik, marageda, di tonga-tonga di perkerjumunan subuh guari hami, sudah karinui di lewat debata, di sima patudu hasit tongani. Jalebana do ulu. Yesuslah kepala gereja yang selalu mengarahkan kita untuk hidup, menggerakkan hati kita, mengeksperimenkan, melakukan karunia-karunia yang diberikan Tuhan. Usukum majo. Ahama karunia natajalo sedebatanu hai. Pasti meragam. Bului hami karunia mengajari kursa dedo. Lenai leng mengajari rupi. Itu tadi mulu di punguan indah, sudi rupi mengajari. Tahu kan? Perhalado, sudi bui merjamita, tahu. Sudi pedita bui merjamita pakai PowerPoint, tahu. Namun lapat ciun, bikun urupan nama. Dia mah bapak asabinain, itu tong. Air aku boto bebah, tolak be nena. Jadi karunia-karunia kakepentara do habis sugotei meragam-ragam dengan sesuai perkembangan zaman. Alana naik tugu kita mersitupan di hati koran debata. Oma tulu poin naik kon tadap dah muluhon. Marilah semakin sadar akan karunia Tuhan yang sudah kita terima. Tei damai. Jala muluk tei dai akti mahita. Abahit sada keputusan na membutuhkan komitmen, yaitu untuk melayani Tuhan. Songon urat na sada mulu adongi bana di pamatangi, gabi hipas pamatangi. Songon anggota tubuh na sada mulu adong anggota ni tubuh sarana si pareon, gabi bui martinangi. Si malolong gabi bui mernida. Tangan nang macama. Tapak kemai laudia paulilihon tubuh ni Kristus. Alanda dia ikon idol ni Kristus kita ripas laho mangulahon asini roha. Ima da perjulu. Apa dua hon, mari kita tumbuh dewasa secara rohani.
tumbuh dewasa secara rohani, yang dalam hidupnya kesukaannya adalah melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Memaksakan dirinya untuk melakukan apa yang Tuhan inginkan di dalam hidupnya. Bukan sebaliknya, tidak memaksakan kehendaknya supaya Tuhan mau akan apa yang dia minta. Tetapi memaksakan diri, melatih diri. Nahina holomoni di mata, di tonga-tonga ning luta. Asa dia, margugu hita mangalo pengajar sesat, manang badai-badai kehidupan pe nekobwe masa di tonga-tonga ning luta. Nah patuduhon, mari kita selalu mampu memohon pertolongan kepada Tuhan untuk mengatakan kebenarannya. Karena apa? Kebenaran yang akan kita lakukan itu terlihat dari bagaimana kita mengetahui firman Tuhan dan melakukannya dalam kehidupan sehari-hari. Ima jamita nabu pada kami pertikeon di pasu-pasu Tuhan mahita ho mahita tugu marhapur syaon masih tiupan di hati goran di bagasa Kristus Yesus. Amin. Martang yang mahita. Mulai ate ma ali Tuhan nunga daruli kami di hasit tongan ni hatam hodo hasit tongan natutu nanaing sitirun nami di tonga-tonga ni nguru nami merdelet di bagasan hasa daun magudang di bagasa kapor syaon jala totong maniop hatam merhiti nase manangihon terlungui memangulahuni di nguru nami siganopare debatama nami namarabangsa di beno gijang urupi mahami saluuna lahu mangulu di bagasakko sepasu-pasu mahami nang di bagasan ulau na pinasa hakmu asa diganup ibadah harian nami merhiti akalo siganopari patar bui taridaho merhiti holong merhiti akka hasitongan nalahu si patopan nami pasu-pasu manang kami di tonga-tonga ni perminggu di pukul 10 na merdumu pinasada ni holongmu di bagasmu AKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengaon minar buhini akka ama nami nanami majakon punguan amasion si tonga-tonga ni uriam AKBP Rapap Baru sajalo ma Tuhan akede puji-pujian ni gabi pilih na hucus di julum tau hasangapon jala say marurak may di tonga-tonga ni ngulu nami nang di tonga-tonga ni ngulu ni huriam nadong di AKBP Bandung Reformandaon suwaksongoni ali Tuhan hupa saat kami sa luhut na keluarga nami lepas keluarga homa totong na manguluhon mangajari maperbisugi aka ama ina nang akayanakon asa totong nirahutan di bagasan holong ni roha bui masih pasikopan lutuk pe berbeda aka cara pandang cara berpikir doho aka nalahu siahan na alai totong maho Tuhan na mangihot di bagasan holong ni roham paso-paso mahuriam AKBP Bandung Reformandaon mulai siya nakana tutua lansia saat wakada danak sekolah minggu asa di bagasa pangaramoteo mo manasida totong mangalaka hongulu na pinasahakmu kana tutua sepakke ma aliamang parsahalay ma aliamang laho mangarahon manangyakon mendidi akka pinoparna akka yanakona manada dengan dibasang dohot asin roham nakasittongammu nang di bagasan hatuaw na pisayurupi totong manasida di bagasan hot ni haporsyaw melutuk pe gudang na binulus na asir roham hodo Tuhan persigatungan ni nasida jala hodo Tuhan na totong nagabi na marmulu-muluhon nasida nang diaka amanami na nami na mangulahon akkaulaho pagudang-gudak ko na kaya nako paso-paso akkauluna paso-paso nang akka na sinakapan ni rohana akaya nakon na ipili amang gabi akka nakhalumuan ni roham na mangulu hobar tu hatam jala se hormat tu akka na toras jala terpaso-paso gabi paso-paso tu akka hubaliang na itonga-tonga ni na mga lulu si rokap ni toddi itonga-tonga na mga lulu parkarejuan itonga-tonga na mangulak kakarejuan na asiroham totong maho na gabi ujahan ni nguluna jala se marhabirat tuho se patongo nakasirokap ni toddi nung nanililing magmaymahon sa jupang taban na kasilas ni roha akono kereju pe totong di bagasar roha mo liati mangiday dalam mo laho mamaso-maso nguluna nang dia kana mga lulu perkareju pe ho matotong na patungoton ni litiki haletam na di bagasar kaparsikolaw pe ali Tuhan asi roham
todi haringgason, todi haburjuo nakabuluson, mia matotong di ngulu nasida, laho marsiajar, ay gudang dope Tuhan, naneng sigurunon nami, gudang dope akka sigurunon yakka yanakon, asa sa jumulo totong merhabiara tuho, tu ma musik kami, laho mangulaho nasa siya gogo akan nadinggan, loho pasidikon akan naroa siya tonga-tonga di ngulu nami, kadada PCP asiroham, ibu-ibu magudangi, yala pos dorohan nami, totong ho nama masu-masui satu hari hagu gudangna. Parsoran nami di tonga-tonga ni minggu sadarion, ihok matotong di begasa kolong ni roham, mulutuk peborhat kami muse laho, manguduti ulon nami tu sa minggu naro, asiroham, totong maho na mangajari do mangulu kami, jala sepatohom mahami tuak kapadaraman ni ngulu, asa totong di begasa roham mauliati hami, mangida dohok maday denggan di basam, jala pos rohanami ali Tuhan, hodo na ubutuan di saluhuna, nasa narikot di tonga-tonga ni ngulu nami. Kupasatami ele-ele namion, di bagasan warni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jala sakakmu manasaut. Amin. Mari dihita.
Ali debata amanami na di benua gijang, hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadinggan, dohut nasau libasa na mauliutus. Hupasa tami masian nani lehom mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite toddim. Asalam hutad hami godang nisilehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di benua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di benua tongon songon na di benua gijang, lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasad dami, jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midahu. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur homma damena tutoddim. Amin. Tuhamu amanami tamuai nami nasian Bekasi asahu dulu majahita sokin ateh anom mahita sebat songon itu amanature unang majolo lao sama jauh asal langsung mamarat cara hita teh pa mangiring minta wireless lah ada 15 wireless lah.